kuidas ma enda Insta fotosid teen ja kuidas sina võiksid teha siis sarnaseid pilte. Klippi filmin on juba järgmine päev, ehk siis 19. aprill ja ma tahtsin öelda seda, et mu eilne video oli fail. Mul küll tuli eile video idee ja ma filmisin selle loojangu ajal valmis, aga ma sain pärast aru, et see mõte või see, mis ma tahtsin selle videoga edasi anda, et seda ei olnud võimalik. Et selle video mõte või idee või see sisu oli minu jaoks üsna tähendusrikas teema ja seda lihtsalt ei olnud võimalik nii kiiruga tehes nagu korralikult teha. Ma alati püüan anda endast parima ja praegu see parim ei olnud lihtsalt võimalik. Aga ma arvan, et ma täna jätkan lihtsalt tavaliste vlogidega, et ei hakka sellest sügavama tähendusega asja rohkem proovima, et selle jaoks on vaja rohkem aega ja need videod tulevad siis, kui Daily Challenge läbi. Vaat seda tahtsin öelda. Vabandused kõigile, kes mingit ägedat videot täna ootasid. Aga nüüd teeme restardi ja tänane päev, ehk siis omne video tuleb juba midagi hoopis ägedamat, hoopis paremat. Nii et olge ikka mõnusad, tehke ägedid asju ja näeme jälle homme. Tšau!